Et gëtt behaapt, Wärmepompelen am Altbau wären net wirtschaftlech, weder am Betrib nach bei der Uschafung. Wärmepompele sinn en ideellen Heizsystem fir nei Gebaier, wéinst deenen hirer gudder Isolatioun an den domat verbonnenen niddrege Virlaftemperaturen. Ma Etüde vun existente Gebaier hunn awer och kloer gewisen, datt Wärmepompelen och an ale Gebaier wirtschaftlech bedriwwe kënne ginn. De System kann ënnert anerem och optiméiert ginn duerch d'Kombinatioun mat der Stroumproduktioun vun engem Photovoltaiksystem, dem hydrauleschen Ofgläich vum Heizkrees a wann néideg baulechen Upassungen. Den hydrauleschen Ofgläich ass heibäi e Muss, fir datt d'Virlaftemperatur iwwer all Heizflächen sou niddreg wéi méiglech gesat ka ginn. Zousätzlech kann et néideg sinn, zum Beispill eenzel Heizkierper duerch méi staarker ze ersetzen. Am Verglach mat konventionellen Heizsystemer wéi Gas oder Uelegheizungen ass déi initial Investitioun fir eng Wärmepompel méi héich, relativéiert sech awer an der Reegel am Laf vun hirer Liewensdauer wéinst de méi niddrege Betribskäschten. Eng Wärmepompel erméiglecht et och, méi Stroum aus Ärem eegene Photovoltaiksystem ze benotzen. Doriwwer eraus ginn et national a kommunal Primmeprogrammer, déi d'Investitiounskäschte reduzéieren an domadder d'Rentabilitéit verbesseren. Fir en optimale wirtschaftleche Betrib ze garantéieren, ass eng kontinuéierlech Iwwerpréifung a wann néideg Nojustéierung vum System essenziell. Fir dëst ze maachen, soll e getrennte Stroumzieler op der Stroumsäit virun der Wärmepompel installéiert ginn an e Wärmemengenzieler op der Wärmesäit. Dës Miessunge sinn optimal, wann d'Donnéeën an engem Zäitraster gespäichert an aus den Zieler ausgelies kënne ginn. Mat dësen Donnéeë kann den Installateur oder och den interesséierten Hausbesëtzer de System optimal upassen an domat d'Betribskäschte kontinuéierlech reduzéieren.